Oke guys, halo. Eh, Hari ini gua mau nge-share caranya bikin keycap custom yang seperti ini. Ini gua buat kayak figur telur ceplok, es krim meleleh sama donat, dan ini ada nata de coco juga. Hari ini gua mau nge-share dulu caranya bikin keycap custom figur kayak gini, artisan. Nanti ini kita buat di next video yang nanti di koko ini bahannya dari resin. Oke teman-teman, ini bahan utamanya yaitu mereknya Dash. Ini sebuah clay gitu, pasta. Ada kuas ya, kuas nanti untuk mewarnai si hasil dari objek yang kita ingin bentuk. Ada juga ini satu set acrylic color atau cat akrilik. Ada ini ini sebenarnya apa ya, buat ngebersihin komedo gitu, tapi gua fungsiin buat ngukir si claynya ini ya. Ini dia alat-alatnya. Pertama kalian pakai base nya dari keycap apa aja. Yang penting satu tipe sama keyboard kalian. Di sini gua pakai keycap bikinan gue sendiri yang waktu nyoba bikin dari resin pertama ini yang gagal, jadi gue pakai buat base aja. Oke, lanjut. Ini bahan dasar dari claynya, teksturnya bisa gampang dibentuk seperti ini. Lihat seperti ini. Oke, kita lanjut aja. For your info, kalau das ini jangan terlalu lama didiemin. Kalau udah terlalu lama didiemin dia bakal mengeras. Jadi usahakan kalau udah make kalian langsung tutup rapat kayak gini. Oke, langkah pertama kalian bikin dulu base nya seperti ini. Oke, jadi ini yang udah jadinya seperti ini, kurang lebih seperti ini ya. Ini udah jadi bagian si badannya. Caranya mudah, kalian tinggal bulat-bulat menggunakan tangan seperti biasa, kayak bikin adonan kue terus bentuk kayak gini. Di artisan ini kalian bebas sih mau bikin karakter apa aja, terserah kalian. Bebas kalian berkarya, yang penting coba aja dulu. Oke, lanjut lagi. Oke, ini hasil jadinya kurang lebih seperti ini. Karakter Among Us-nya dia kan seolah-olah di ceritanya dia seorang astronot ya, tapi minion ya, kurang lebih seperti inilah jadinya. BTW, kalau kalian mau nempelin misalkan si ini ke sini, kalian bisa pakai air. Caranya tinggal sedikit aja kan, mau ditempel ke sini. Ini kita pakai air dulu terus ditempel. Nah, nanti dia akan menyatu. Oke, langkah selanjutnya kita tinggal tempel aja si karakter yang kita udah buat tadi ke base nya yang kita mau dijadikan artisan keycapnya. Oke,
Oke, hasil akhirnya seperti ini ya, kurang lebih seperti inilah, jelek-jelek amat lah, lumayan lah. Oke, habis ini kita tunggu kering aja, tunggu kering nanti tinggal dicat. Oke teman-teman, ini figur dari keycap artisannya udah jadi, udah kering juga. Ini keringnya 1 hari semalaman. Terus abis ini kita tinggal repaint aja, tinggal warnain sesuai yang kita mau. Oke lanjut. Oke, si warnanya udah gua siapin nih, ada merah, hitam, biru muda sama putih. Kita lanjut pewarnaannya. Gua cepetin nanti sampai beres aja biar gak kelamaan videonya. Nanti gua share hasil akhirnya. Oke, seperti ini penampakan hasil akhir dari artisan DIY yang dibuat dari clay, mereknya Das. Figur dari Among Us. Gue pakai base warna abu-abu biar menyerupai kayak besi-besi gitu. Oke, yang ini udah dipasang di keyboardnya seperti ini. Lumayan lah ya, gampang kan. Buat kalian juga yang minat sama keycap artisan saya, bisa cek link pembeliannya di deskripsi. Oke, see you. Ketemu lagi di next project. Thank you.